ሰላም ሄርሜላ። ሰላም። ሎሚ እንታይ ክተምህርና? ፊደላት ግእዝ ትግርኛ። ፊደላት ግእዝ ትግርኛ። ሕራይ፣ ንፍዕቲ፣ ጎበዝ። ጀምርልና በል እስከ። ፊደላትና ንምሃሮም ንደቅና። ፊደላትና ነምሃሮም ንደቅና። Let's teach our kids our alphabet. Let's teach our kids our alphabets. እንስሳ ዘገዳም። እንስሳ ዘገዳም። Wild animals. Wild animals. ሀ። ሀ። ሁ። ሁ። ሂ። ሂ። ሃ። ሃ። ሄ። ሄ። ህ። ህ። ሆ። ሆ። ህበይ። ህበይ። Monkey. Monkey. Velvet monkey in Eritrea. Velvet monkey in Eritrea. ሐ። ሐ። ሑ። ሑ። ሒ። ሒ። ሓ። ሓ። ሐ። ሐ። ሕ። ሕ። ሖ። ሖ። ሓርማዝ። ሓርማዝ። Elephant. Elephant. Elephant in Gash Barka province, Eritrea. Yes, elephant ኣብ ጋሽ ባርካ province in Eritrea ይርከቡ። ሐ። ሐ። ሑ። ሑ። ሒ። ሒ። ሓ። ሓ። ሐ። ሐ። ሕ። ሕ። ሖ። ሖ። ሓርገጽ። ሓርገጽ። Crocodile. Crocodile. River in Gash Barka province, Eritrea. Yeah, we find ሓርገጽ in River Gash Barka in province of Barka in Eritrea. ዐ። ዐ። ዑ። ዑ። ዒ። ዒ። ዓ። ዓ። ዔ። ዔ። ዒ። ዒ። ዖ። ዖ። ኣንበሳ። ኣንበሳ። Lion. Lion. Found in Gash Barka, Eritrea. We find lions in Gash Barka, Eritrea. ዐ። ዐ። ዑ። ዑ። ዒ። ዒ። ዓ። ዓ። ዔ። ዔ። ዒ። ዒ። ዖ። ዖ። ኣድጊ። ኣድጊ። Donkey. Donkey. In all over Eritrea. We find donkey all over Eritrea. This picture was taken in Keren, Senhit province, Eritrea. The lower picture was taken in Keren city, the capital of Senhit province in Eritrea. These were donkeys used as transportation for water to villages and cities in Eritrea. ማይ ንክተምጻሎም ኣብ ከተማታትን ኣብ ሃገረ ሰባትን ዝጥቀሙሎም እዮም። እዘን ኣእዱግ በእዱግ ጽዒኖም እዮም ማይ ዘምጽኡ ናብ ከተማታት፣ ናብ ዓድታት። These were donkeys used for transportation in Asmara, Eritrea. እዚ ስእሊ ኣብ ኣስመራ ኣብ ኤርትራ ዝተሳእለ እዩ። ማይ የመላልስሉ፣ ኣቑሑት የመላልስሉ። Feeding donkeys. እተን ኣእዱግ ሓሰር ይቕለባ፣ ሳዕሪ በልዓ። ዐ። ዐ። ዑ። ዑ። ዒ። ዒ። ዓ። ዓ። ዔ። ዔ። ዒ። ዒ። ዖ። ዖ። ኣድጊ በረኻ። ኣድጊ በረኻ። Zebra. Zebra. Found in Barka province in Eritrea. ኣብ ባርካ ፕሮቪንስ ኣብ ኤሪትርያ፣ ኣብ ኣውራጃ ባርካ ኣብ ኤርትራ ይርከብ። ዐ። ዐ። ዑ። ዑ። ዒ። ዒ። ዓ። ዓ። ዔ። ዔ። ዒ። ዒ። ዖ። ዖ። እንቁሮብ። እንቁርዖብ። Frog. Frog. Found in Filfil, Semhar province, Eritrea. ኣብ ፍልፍል፣ ኣብ ሰምሃር፣ ኣብ ኣውራጃ ሰምሃር ኣብ ኤርትራ ሞስትሊ መብዛሕትኡ ትርከብ። ኣብ ኩሉ ሩባታት፣ ፈለጋት ዘለዎ፣ ማይ ዘለዎ ቦታ እንቁርዖብ ኩሉ ሳዕ ክንረክብ ንኽእል። አ፣ ኡ፣ ኡ፣ ኢ፣ ኢ፣ ኣ፣ ኣ፣ ኤ፣ ኤ፣ እ፣ እ፣ ኦ። ኦ። ኣባጎብየ። ኣባጎብየ። Turtle. Turtle. Taken in Dahlak Island, Semhar Province, Eritrea. እዚኣ ኣባጎብየ ኣብ ሰምሃር፣ ኣብ ኣውራጃ ሰምሃር፣ ኣብ ዳህላክ፣ ደሴታት ዳህላክ ዝተሳእለ እዩ። ካብኡ ኢና ረኺብናዮ። እዚ ኣብ ናይ ኤሪትራ ኣውራጃ ሰምሃር ኣብ ጥቓ ባጽዕ ኣብ ዳህላክ እዩ ዝርከብ ኣብ ኤርትራ። ዘ፣ ዘ፣ ዙ፣ ዙ፣ ዚ፣ ዚ፣ ዛ፣ ዛ፣ ዜ፣ ዜ፣ ዝ፣ ዝ፣ ዞ። ዞ። ዘራፍ። ዘራፍ። Giraffe. ጂራፍ። Found in Gash Setit in Barka Province, Eritrea. ኣብ ጋሽ ሰቲት ኣብ ኣውራጃ ባርካ ኣብ ኤርትራ እየን ዝርከባ እዘን ዘራፍ። ዘ፣ ዘ፣ ዙ፣ ዙ፣ ዚ፣ ዚ፣ ዛ፣ ዛ፣ ዜ፣ ዜ፣ ዝ፣ ዝ፣ ዞ። ዞ። ዛግራ። ዛግራ። Guinea fowl. Guinea fowl. Found in Akeleguzai Province, Eritrea. ኣብ ኣከለጉዛይ፣ ኣብ ኣውራጃ ኣከለጉዛይ መብዛሕትኡ ግዜ ኣብኡ ይርከባ። ኣብ ኤርትራ፣ ኣብ ኣውራጃ ኣከለጉዛይ። ኦኬ፣ ንፍዕቲ ሄርሜላ ጓለይ፣ ብርኽቲ፣ ብርኽቲ፣ ናይ ብሓቂ ጽቡቕ፣ ጽቡቕ ኢኺ ምሂርክና። ብሩኽ መዓልቲ፣ ዝተባረኸኪ፣ ዝተቀደስኪ ኩኒ።